Flag. Flag dajak kota. Oh, BJP flag. Laka oro oro se. Gana borok wahan guriwi, motoi ukultwi bokhorok naio. Ga khorsa lada satro mui tangkrai oro. Nang khada oro. Ga tai khorsa ukultwi oro bukhado. Ga latha baino. Ang je latha rom tongna borno. Ang wasno omtio ustari latha sena ga abo kusu tonai khusu tongkha. Abo. Number kha. Ang jokhon latha masa, o bwrwi maya bai se bong dolok lai tongla. Yang phari. Gang, ai, latha. TWF de bwrwi no nukmani. Latha yasa bani ang dung dung khe tongo latha. Gete masa wangsa sinijak phaiwi. Ei, bono rohori bokun pari sitiya, boro bekos phai, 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 hwnwi. Bo saka bono, bono bo dagri tongma wangsa rok. Rajchontai kamio sarik jorao chwng chini takhuk okra Daroka, borok gwnang Daroka Debbarma, bo sebok khai tongo o Rajchontai school, high school o, high school o nukjak. Hwnkhe bo phung jorao Khairpur Gramin Bank o thangmani. Hwnkhe a jagao o BJP ni misil tei CPM ni misil wng cholakali borok kiching nanglai thani chini takhuk borok gwnang Darokano saichung manwi helmet bahini ba flag twijak, BJP ni flag twijak chini takhukno attack khaikhe bini logi tei masa a bwrwi tongmani bobo chini songothonni no. Hwnkhe borok to bahai khe misunderstanding wngya, bono yak tisakha, tobo chwng omono je bini upre aswk boyosko borokno borok sak nangya khe bwswk attack khaimani no chwng omoni protibad khaio. Chwng o ek dui din ni bisingo jodi police kunu action naya khe chwng o Nobochandra Chomoni, o Rajchontai ba jekunu chwng kaisa movement khainai, kaisa rally khainai, kaisa biru, mane kaisa chwng omono protest rally kaisa khainani chwng alochona khailai tongo. Bini je bono sak dukhu man rwnai rokno sasti man rwnai sak. Kwbangma jagano omtwi hai khe chini borok sikro sakro butok khaijak tongo. Abono rwgwi rok tamo sana muchung? Chwng to joto jagano chwng jeswk mansak.